Yo, bonjour tout le monde, ça va? Bienvenue dans mon podcast de ce dimanche, zordi nou le 26 oktob 2025, bann kamarad, e fransman, letan pe al tre, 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 tre vit. E bon, bann kamarad, avan mo koumans mo ti podcast de dimans, e kouma zot kone, zordi dimans, mo fer de sort ki nou met enn bon ti lafaya, pena okenn blabla, peu importe, right? Li enn ti podcast bien cool, bien pou nou, bien trankil, korek. Mo ena enn lanons pou fer zot, bann kamarad, zordi. Right? Dayer, zis avan mo koumanse, enn ti koukou de la par de Natacha osi, de Rosebell, ki tou dimoun kone mintnan, se mo koekipie, ena ki form parti mo lekip. Ok, bann kamarad, mo ena la nouvelle du jour, mo kapav dir, se enn donater finn fer mwa enn don, enn mikro pou mo fer mo bann podcast, enn ti mikro, right, nothing fancy. E se enn mikro ki bien, right, se enn zafer ki finalman pe servi mwa, e mo pe servi sa mikro la pou koz ar zot an se moman. E se enn mikro ki vreman, vreman pratik, right. Bon, mo prefer pa met li an foto. Mo pou dir, parski li mem dir mwa, me si mo kapav met mikro la an foto, li dir mwa non, pa met mikro la an foto. Parski lefet ki se enn mikro inpe vie, ansien, li prefer pa koumsi met li, right. Me bon, mwa, mo pou dir koumsa, se ki mwa, mo ti anvi met li. Mwa, mo ti anvi met foto mikro la. Koumsa, dimoun trouve kouma Morisien care, right, enn zafer, me mersi boukou. E so nom, se, li koumans par M, ok, li dir mwa pa bizin dir so nom osi, right, so nom konple, donk vwala, donk M finn donn mwa enn mikro. Se enn fi, an pasan. E se enn fi ki finn fer mwa enn don, enn mikro, enn ansien mikro. Di kalite studio ki inn fer pou fer bann radio. Mo espere ki aster mo kapav fer boukou plis bann audio ki inpe korek, ki petet zot kapav tann mo lavwa inpe pli bien, sof ki bon, zot kone, kan zot fer enn mikro koumsa, bizin enn studio korek, parski kot mwa, kan mo pe koze, kan zot pe tann bann lavwa andeor, bann tapaz ki pe sirkile. Kwake se enn radio ki, se enn mikro ki kondansater, ki pran bann lavwa bien. Bon, bann kamarad, mo pa pou bour zot tro boukou. Get sa, bann kamarad, dan dimans, right, kouma mo finn dir, ki toultan mo finn dir depi, since day one, depi mo koumans mo podcast, se ki dan dimans, toultan nou met lagete, nou met labonte, bann zwaye, et cetera. Seki mo ti anvi koze zordi, e dayer mo finn koz sa avek Natacha osi. Natacha inn avoy mwa kelke video. TikTok, right, TikTok ki pe fer enn, kapav dir, hein, TikTok pe fer enn lantre spesial dan lekosistem, to kapav dir, dan Moris, right. Bon, mo pa pou servi bann mo tro difisil zordi dimans. Li pe koumans rant dan mood morisien, hein, li pe koumans rant dan labitid morisien. Tou Morisien kontan get TikTok, get enn TikTok, kapav ena, bon, petet zot kone ena, ena bann dimoun finn vinn bann vedet lor TikTok mintnan, right? Get sa. Ena boukou bann video TikTok ki, biensir, ki pa sansire, ki dimoun santi zot free, zot dir seki zot anvi, right? Dayer, mo ti pou zis fer enn ti lapel, right? Bann Morisien ki pe fer bann TikTok, peu importe, dan ninport ki zanr, right? Get sa. Zot bizin konprann kiksoz ki, si TikTok, kouma li ete aktielman, ti pou dan ansien rezim, right? Me sa lontan, ti pou ena boukou dimoun ti pou dan prizon, right? Sa mo kapav donn zot lagaranti, right? Parski tou zafer ti pe sirveye dan lepase, right? Me mintnan, erezman, mintnan, avek lasans ki nou ena avek sa nouvo gouvernman la, ki krwar dan latransparanse, ki krwar dan liberte dexpresion, Morisien pe permet li fer tou tip de video mintnan, tou kalite video. Zot pa pou gagn okenn problem, pena personn ki pe vey zot, peu importe, right? Me lapel ki mwa mo fer, zot bizin omwin respekte. E mwa, seki mo finn trouve osi, se ki ena sirtou bann fam, hein, donk zot met bann filter inpe bizar dan zot labous, apre zot koze, peu importe, right? Zot dir seki zot anvi, seki ena dan zot latet, right? Get sa, tou Morisien kone, tou dimoun gagn drwa fer TikTok. E lor TikTok, nou bizin pa fer diferans, nou bizin pa diferansie si dimoun la se enn dimoun ki analfabet, se enn dimoun ki al lekol, se enn dimoun ki pa al lekol, se enn dimoun ki ena ledikasion, peu importe. Parski tou dimoun bizin ekivalan lor TikTok. E Morisien finn kapav prouv sa. E sa mo bien, bien fier de sa. Right. Lor TikTok, pena personn, pena diferans ierarsi, pena diferans, pardonn mwa, relizion, bon, zot kone, mo pa kont relizion, me mem sa isi, TikTok finn demontre nou, san dir li, ki, to kone, nou tou enn Morisien ini, nou tou ansam, nou kapav zoure ansam, nou kapav fer seki nou anvi lor TikTok, right? Anfin, pa nou, me kan mo get bann itilizater lor TikTok, e osi Natasha finn donn mwa enpe bann feedback, kouma li pase, right, par rapor a sa. Right, mwa, bon, mo pena enn kont TikTok, pe, mo arive, mwa, mo get bann video TikTok ki maran, parski mwa, mo kontan get zis komedi lor TikTok. Mo kontan get bann komedi. E Morisien, li number one, li nimero enn dan komedi. Right, sirtou bann madam ki ena, ki pe fer bann TikTok, ki vreman rann Morisien so entertainment, right, Morisien so labitid pou get enn video TikTok plezan, right, nou lazourne pas bien, right, ninport kisannla zot video ki komedi, pe inport. E sa tous tou tip de bann Morisien, right, li bizin ouver pou tou dimoun. Tou dimoun trouv zot gou, right. Si enn dimoun intelektiel, li pou get li. Si enn dimoun pa tro intelektiel, kan li get enn video, li konekte direk, li konpran, li kontan. Alor, li bizin ouver. Donk, mwa, seki mo ti pou dir, seki enn sel zafer ki nou bizin fer atansion, bann kamarad, kouma dan tou pei ena, right? Bann zouron. Ou get sa, zoure ziska zoure. Kouma zot anvi, zot zoure. Parski kreol morisien, so zoure, se enn zoure zis pou nou pei. Petet bann dimoun inter, mem bann algoritm kouma TikTok pa konpran kreol morisien so zoure. Me pena problem. Li ouver pou tou dimoun kapav. Me selman nou bizin zoure dan enn limit. Right? To pa al zour enn premie minis, par exanp. To pa al zour, sipa, to pa al zour Dokter Navin Ramgoolam, to pa al zour lonorab Paul Bérenger, to pe zour, sipa, pa mwa, mem Pravind Jugnauth, pe inport, right? Bann dimoun ki bann ansien leaders, pe inport. Ninport kisannla o nivo minister, ti dan minis dan lepase. Nou bizin gard, kouma toultan mo finn dir, right? Nou bizin gard nou self-discipline. Nou bizin gard enn sel zafer ki bann dimoun bizin. Mwa, sa mo pou koze an kreol morisien kri-kri. Zoure, wi. Zot kapav fer, se bann fun sa. Dimoun kontan li. Right? Se sa, e sa, se sa ki pou fer nou vinn popiler. Parski TikTok finn fer Moris vinn popiler anmemtan. Li bon ki dimoun okouran de sa. Donk, atraver TikTok, Morisien pe koumans et dekouver par bann lezot pei ki zame zot inn trouv Moris. Right? Ena boukou koumsa. E TikTok, se enn mwayin kominikasion ki telman efikas, ki linformasion pas a la segonn, pa bizin dir la, zot tou kone kouma li pase. Me lapel ki mwa mo fer, enn lapel formel, se ki, sirtou fer atansion kan zot pe zour bann lider, par exanp, right? Bon, se pa enn rezon pou twa al zour enn premie minis kouma Dokter Navin Ramgoolam, parski mwa, mo panse se bann dimoun ki petet pa tro okouran, right? Malerezman, mo bizin dir li koumsa. Zot pa kone kouma enn leta fonksione. Zot pa kone kouma, ki Dokter Ramgoolam finn fer pou sa pei la, bann zafer koumsa, right? Ouswa ki so fonksion exak, ki fonksion exak enn premie minis, right? Pou zot, petet zot pe trouv sa koumsi enn skandal, parski Moris, nou finn fer fas, nou finn fer fas, donk tou dimoun, tou Morisien finn et koumsi, inpe kouma, koumsi kouma mo dir zot, inpe, zot res avek sa trik de skandal la pandan enn bon bout tan. Right? E tou dimoun, ena sa dan zot leker, ankor fre dan zot latet, nou pei ti pas par bann sak marti, et cetera. Donk, petet ena dimoun ankor gard sa stil de panse la, e sa, si petet zot pa pe kapav servi zot zizman pou zour ninport kisannla. Right? Kan zot pe zoure, fer atansion, pa zour nou bann leaders dan Moris. Li inportan sa. Parski, di moman twa to pe koumans, kifer mo dir zot sa? Si di moman to pe zour enn leader spesifik dan Moris, pe inport, ninport ki leader. E la, Morisien ki pou fer? Pou pran sa, pou dir, "Eh, be, video la pa'nn sansire." Right? Be, mo osi mo zoure. Right? Sa pou insit enn tipe bann lezot Morisien, bann lezot zenn sirtou, pou fer parey. Donk, li bon ki lexanp la vinn depi noumem. Right? Nou bizin pa kapav, nou bizin pa zour ninport kisannla. Korek. Ok. Ena enn lot zafer, seki mo ti pou dir osi, seki bann kamarad, seki zot kone, seki pe pase Madagaskar. Donk, mwa, personelman, mo pe swiv sa depi ase lontan, ase pre. Nou pa ankor vinn lor enn size pou nou podcast, anfin, pou bann, nou pa ankor vinn enn striktir pou nou, parski fransman, mo'nn koz ar Madam Natasha lor la, nou pou fer sa enn podcast omwin 1 er tan, right, kan nou pou koz pou Madagaskar prosennman. Mwa, parski ena boukou dimoun finn avoy nou mail, right, an pasan pou sa problem ki pe arive an Madagaskar la, donk, mama, et cetera, mami, kouma apele, right, so bann problem ki pe fer fas, e seki mwa mo ena pou dir osi, zis mo fini vit vit lor sa size Madagaskar la, se ki Moris, sirtou la FCC, nou Moris, zot trouv la vites ki sa inn exekite, la vites ki nou kapav intersept enn, kapav dir enn malfra, parski, get sa, li kapav prezidan Madagaskar, pe inport, premie minis Madagaskar, pe inport ki li ete, me selman li finn kokin fon piblik, li finn dilapid fon piblik, kouma seki inn pase kot nou dayer. Right? Mem zistwar ki inn pase kot nou, me laba, li inn kokin mil fwa pli boukou. E ki sa pe pas mizer, se nou, bann konfrer malgas. Donk, li bon ki Morisien met sa osi dan zot latet ki bann popilasion malgas finn pas mizer pandan de deseni, de deseni, de deseni, pandan tre, tre lontan. Korek. Donk, prosin podcast pou lor Madagaskar. Se mwa ek Natacha ki pou prepar sa podcast la dan tout so lintegralite. Korek. Ok, bann kamarad, get sa, kouma mo dir dan dimans, pena tro blabla, right? E mwa, bon, an pasan, mo finn rod enn zoli sante pou zot, e sa sante la, mo dedie sa pou tou bann zoli kamarad, pou tou bann zoli fami, right? All right, people, the next track goes to you. À chaque fois, on parie contre le sort. Pas le choix, faut y aller. Dis-leur que j'ai pas le temps. On fait des plans pour s'en sortir. J'ai pas le temps, mon esprit glisse ailleurs. À chaque nuit qui nous poursuit, l'ombre vient effleurer nos songers. La lutte garde en éveil, alors je fonçais. Mon ciel est ouvert et mes pieds trop enracinés. Ma route est longue et trop de carrefours me font hésiter. Mon temps est parti, mon esprit glisse ailleurs. Au gré du vent, mes chances en quête de récepteurs. Dans la poussière, un écho. Et qui pourra y croire si ce n'est moi à travers mes barreaux ? J'ai pas le temps. J'ai pas le temps. Mon esprit glisse ailleurs. Pas le choix, faut y aller. J'ai pas le temps. J'ai pas le temps. Pour le pire, je veux le meilleur. On fait des plans pour s'en sortir. Écoute, c'est si loin que la lumière semble s'éteindre. Seule une étincelle au fond de moi peut l'atteindre. Au bout, c'est ma zone et j'en ressens les limites. Des bribes d'hommes libres me dictent ma ligne de conduite. Les dés sont jetés, rien n'est joué. Même le sort retient son souffle, piégé dans un sablier. J'ai décidé de ne pas être prisonnier. Je n'ai que ma vie à offrir si jamais j'échouais. Pas le choix, faut y aller. Même si dans mon horizon, les visages semblent trop résignés. Je vole vers mon but sans bruit ni adieu. J'ai brisé mes peurs et pour ma peine, dis-leur que j'ai pas le temps. J'ai pas le temps. Mon esprit glisse ailleurs. Pas le choix, faut y aller. J'ai pas le temps. J'ai pas le temps. Pour le pire, je veux le meilleur. On fait des plans pour s'en sortir. Écoute. Ouais. À chaque choix, on parie contre le sort. Ouais. Et si les jeux sont faits, y aura pas de remords. Oh. Laissez la roue tourner, j'apprends à vivre. Yeah. À être libre, rester lucide. Yeah. Non, je n'ai rien à perdre. Fixe mes règles dans mon univers. Oh. Et à chaque bouffée d'air, oh, j'opère comme si c'était la dernière. Il n'y aura pas de rédemption à venir. La volonté, la clé de la réussite. Si je dois exceller, tout donner, prendre ce que je veux. Si le monde m'appartient, restez pas au milieu. Et si le sort est contre moi, c'est tant pis. On fait des plans pour s'en sortir. Écoute. Pas le choix, faut y aller. J'ai pas le temps. J'ai pas le temps. Mon esprit glisse ailleurs. Pas le choix, faut y aller. J'ai pas le temps. J'ai pas le temps. Pour le pire, je veux le meilleur. On fait des plans pour s'en sortir. Écoute. J'ai pas le temps. J'ai pas le temps. Mon esprit glisse ailleurs. Pas le choix, faut y aller. J'ai pas le temps. J'ai pas le temps. Pour le pire, je veux le meilleur. On fait des plans pour s'en sortir.